Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, isikapken kami kerna suplemen PA Moria, tanggal 31 Juli seh ku bas tanggal 6 Agustus tahun 2022. Kekelengen ni Tuhan, ogen si enggo isikapken man banta Masmur 5 ayat 1 seh 4, banci sioge i bas inganta sada persada. Tema si enggo ipeseh e me kap, menaken wari alu ertoto. Moria kekelengen Tuhan, kita selaku nande, selaku Moria, rusur kal kita ikataken e me kap tiang doa di dalam keluarga. E maka, ope kita memulai perbuatan kita, kegiatan kita setep-tep wari, mari dage sibenaken wari-warinta alu ertoto. Jadi bage kita medak erpagi-pagi, ertotolah kita lebe, maka sibenaken kerina aktivitasta. Ola kari medak kita, ya gelah pedas dung erdakan, mis kita erdakan tanpa kita ertoto, tapi arusna min ertoto kita lebe, maka kita beraktivitas. Kekelengen ni Tuhan, tujunna jenda lit dua. Sada, meteh maka Daud menaken pendahinna si tep-tep erpagi-pagi alu ertoto. Jadi erlajar kita arah kegeluhen Daud, maka i bas ia menaken pendahinna si tep-tep erpagi-pagi, ia ertoto lebe. Jadi sebelum dia memulai segala aktivitasnya, dia berdoa. Kita pe min selaku Moria bage kang. Ope langa laus erdahin, ope langa laus menaken pendahin i rumah, mari dage kita ertoto lebe. Si peduaken tujunna gelah Moria mabai anak-anak tetap ertoto, tep-tep erpagi-pagi. Jadi, adi kami i rumah, erkiteken anak kitik denga, erpagi-pagi, mungkin jarang ras kami ertoto, tapi adi muat tunduh, sope ia tunduh, ertoto kami. Tapi kari bicara leben pe aku medak, medak anak i tengah-tengah jabu, kubaba kang ia ertoto. Artina bersyukur kepada Tuhan sudah dibangunkan pagi hari dengan sehat, dengan selamat. Janah anak-anak pe, amin kitik denga pe, umur 2 tahun, bage medak erpagi-pagi adi kulipak tanku, ia pe ikutkenna ka. Jadi enda pentingna kita selaku nande, selaku Moria, mbereken contoh si mehuli nandangi anggota jabunta. Adi sioge Masmur 5 ayat 1 seh 4 enda kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 2 ikatakenna jenda, "Begikenlah rananku, o Tuhan, dengkehkenlah kelsehenku." Jadi enda salah sada pemindon Raja Daud nandangi Tuhan, makana begiken Tuhan min rananna i bas ia ertoto e, janah dengkehken Tuhan min kesusahen-kesusahenna. Jadi bas kesusahen si inanami Raja Daud, ia mindo nandangi Tuhan, labo man manusia ia mindo jalan keluar, tapi nandangi Tuhan, gelahna banci min Tuhan mereken serpang pulah i bas kelsehen si inanami Daud enda. Ayat 3, "O Dibatangku, o Rajangku, begikenlah sorangku erlebuh mindo penampat, sebab man bandu ngenca kuertoto." Daud i jenda man Tuhan ngenca mindo penampat, la man manusia. E maka man banta pe Moria kekelengen Tuhan, bicara lit pe orang-orang terdekat kita. Ia, tapi si pemenana kal min si harus kita mindo penampat e kap man Tuhan. Sebab adi penampat manusia terbatas, tapi penampat Tuhan labo terbatas, si la terukuri manusia, enda banci ibereken Tuhan nandangi kegeluhenta setep-tep wari. Jadi, ayat 4 katakenna, "Erpagi-pagi si lampas idengkehkenndu sorangku sanga pultak matawari ertoto aku man bandu, jenari, o Tuhan, kutimai jabapndu." I bas ayat 4 enda, "Idengkehkenndu sorangku, kenca enggo bulat ukurku ertoto man bandu," enda me pengakun Daud. Jadi i jenda Daud nggejapken maka Tuhan e ndengkehken sorana. E maka kenca enggo bulat ukur Daud guna ndarami Tuhan alu pusuh si mbagesna, Daud ngendesken geluhna man Tuhan. I bas Daud ngendesken kegeluhenna enda nandangi Tuhan, lit piga-piga hal si ijemak Daud i tengah-tengah kegeluhenna. Si pemena, tek Daud maka Tuhan pasti megiken sorana. E maka ertoto Daud alu tutus, janah geluhna pe idalanina alu pertoton. Kita pe bage ka. Teklah kita maka pertotonta ibegiken Tuhan, janah nggeluhlah kita i bas pertoton. Ertina, sanga susah ntah senang bagi ukurta sela bagi ukurta, sakit ntah pe sehat, biarlah kita selalu hidup di dalam doa bagi Daud enda ndai. I bas ia ndalani wari-warina, ia tetap tutus ertoto nandangi Tuhan. Sebabna tek Daud maka Tuhan pasti megiken sorana, e maka ertoto ia alu tutus nandangi Tuhan i tengah-tengah geluhna. Si peduaken, Daud enda ertoto i bas erpagi-pagi. Enda ngatakenca adi kita fokus man Dibata, e maka kita pe pasti ertoto tep-tep erpagi-pagi. E maka setiap erpagi-pagi kita ngendusken geluhta man Dibata. Sebabna, pagi-pagi e me kap awal yang baru, semangat yang baru bagi kita. Segala sesuatu yang diawali dengan hal yang baik akan berakhir dengan hal yang baik juga. Daud itu yang dia lakukan. Ertoto ia bas erpagi-pagi si lampas, kita pe min bage ka. Ola kari medak erpagi-pagi, mis kuskas, nuci, erdakan me bage, tapi ertotolah lebe, ope kita mbenaken pendahinta. Si peteluken, si imani Daud, si ijemakna i tengah-tengah kegeluhenna i bas ia ertoto, makana Daud i jenda ia inimai jawapen pertotonna i bas Tuhan nari. Janah segedang wari Daud ndarami tanda-tanda maka Dibata paksana erdahin i bas geluhna. Daud tek kal ia maka i bas kerina situasi kegeluhenna, Tuhan tetap erdahin guna mereken si mehulina nandangi ia. Kita pe Moria kekelengen Tuhan bage ka. I ja pe kita ringan, subuk i kota semi kota, i kuta i ja pe kita. Teklah kita maka i bas kerina situasi kegeluhenta, Tuhan enggo nikapken si mehulina nandangi kita. Mungkin genduari lit kita i bas paksa perbeben kesusahan secara ekonomi. Tapi teklah kita maka i bas perbebenta e pe Tuhan tetap erdahin guna nampati kita. Sue ras temata ndai mbenaken wari alu ertoto. E maka mari kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Ope kita mbenaken pendahinta, awalilah hari kita dengan doa. Ertotolah man Tuhan, totokenlah si dahiken kita, janah dahikenlah si totoken kita. Sebab engkai, adi kita si gegehi saja erdahin tanpa kita ertoto, kita akan menjadi orang yang tinggi hati dan sombong. Tapi adi kita pe ertoto saja, la kita erdahin, kita ka pe enda banci kataken kalak si malas. E maka perlu kal kita ertoto ras erdahin, ora et labora, bekerja dan berdoa. Ope kita mbenaken pendahinta, ertotolah kita lebe. Ope kita mbenaken usahanta, ertotolah kita lebe. Bagi tujunta ndai i jenda, maka Daud mbenaken pendahinna si tep-tep wari alu ertoto nandangi Tuhan. Kita pe min bage ka i tengah-tengah kegeluhenta. Ntah kai pe pendahinta, erbidaga, ku juma, ntah kita enda pebisnis i bas swasta, i bas pemerintahen, selaku serayan Tuhan. Ope sibenaken pendahinta sitotoken man Tuhan, janah kenca enggo sidungi pe pendahinta sitotoken man Tuhan, enda enggo kudahiken dahinku sada wari si sendah, Tuhan, kerna hasilna Kam si nentukenca. E maka lanai kita rusur jungut-jungut, lanai kita rusur mengeluh, adi enggo siawali hari-hari kita dengan doa. Si peduaken mabai anak-anak tetap ertoto, tep-tep erpagi-pagi. Jadi kita selaku nande, selaku contoh, Kita mbabai anak-anakta e ertoto, labo anak-anak nca man baban, tapi Mamre pe man baban ka nge ertoto me bage. Jadi selaku nande kita, cukup hanya anak-anak. Tapi Mamre pe si ajuk ka, radu ras kita ertoto. Sebab engkai adi i bas jabu e ersada arih kerina ertoto, otomatis malem ateta meriah siakap. Kalau kita bersatu hati, bersatu roh untuk berdoa dan memuliakan nama Tuhan, malem ate anggota jabu e. E maka lanai lit rusur perubaten i tengah-tengah jabu, lanai lit rusur perjengilen, amin lit pe perbedaan pendapat, la sempat seh ku bas perubaten. E adina jabu e enggo idemi alu pertoton setep-tep wari. E maka pertoton enda, enda merupakan napas orang Kristen. Kalak si ngadi ertoto, ngadi kap erkesah secara kiniteken. Ertoto enda, enda salah sada media bagi kita untuk mengungkapkan segala isi hati kita kepada Tuhan. E maka ertoto enda labo ngenen gedangna, ertoto enda labo ngenen mantapna kata-katata, tapi ertoto e rehna i bas pusuh si mbages nari kai ateta turiken man Tuhan. Enda si kunanami Tuhan, bagenda sura-suraku, bagenda pengejapenku turiken man Tuhan. Sebab Daud sendiri, I bas kerina perbeben kegeluhenna, ia ertoto man Tuhan, nuri-nuri ia man Tuhan, la man manusia turikenna. Kita pe bage kang, boleh-boleh aja kita curhat kepada orang lain, boleh-boleh saja kita minta pendapat kepada orang lain. Tapi jawaban yang sesungguhnya atas persoalan kita itu datangnya daripada Tuhan. Jalan keluar yang sesungguhnya yang bisa meringankan beban kita, itu datangnya daripada Tuhan. E maka perlu kal sijaga hubungenta ras Dibata bage pe komunikasi yang baik dengan Tuhan. I bas kerina dampar kegeluhenta. E maka genduari mungkin susah siakap, latih siakap, sakit kita. Anak-anakta la bagi ukurta, lit perubaten rusur ras Mamre. Turiken man Tuhan kai si nanami kita. Kataken man Tuhan kerina kelesehenta. Teklah kita Tuhan begiken pertotonta. Teklah kita seh i bas paksana Tuhan pasti menjawab doa-doa kita. Sabarlah kita i bas nimai pertotonta. Erkiteken Tuhan e setia kap nandangi anak-anakNa si berpengharapen nandangi Ia. E maka kerina Moria kekelengen Tuhan. Ntah selama enda lit kita, me bage, si langa sibenaken wari-warinta alu pertoton, kenca enggo sialoken Kata Dibata enda, mari dage simulai wari-warinta alu pertoton, simulai pendahinta alu pertoton, erkiteken adi enggo siendesken kerina man Tuhan pendahinta, siendesken sada wari e man Tuhan alu pertotonta arah pertotonta, maka kai pe si ibereken Tuhan ngasup kita ngalokenca i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.